Тутарстанра Чӑваш кинофорумӗ иртрӗ. 3 куна пынӑ курава Хусан, Теччӗ хулисенчи, Аксу районӗнчи ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Кун пирки Чӑваш кино ӳкернӗ видеоматериалта. Тани Юнпа Иоаким Максимов-Кошкинский тӗрлӗ ял-хулара чӑвашла ӳкернӗ кинокартинӑсем кӑтартасси ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Кино ӑсталӑхне хальхи вӑхӑтра малалла туптакансем вӗсен ҫутӑ шанӑҫне тӳрре кӑларчӗҫ. Тутарстанри чӑваш кино кунӗсене Хусанта ирттерме тытӑнни вӑл пирӗншӗн питӗ те пӗлтерӗшлӗ. Ӑна эпир тахҫанах кӗтнӗ. Малашне те пирӗн ӑна анлӑрах тӑвас килет ку кино, чӑваш кино кунӗсене. Режиссерӗсем нумайрах пулччӑр. Ӗнер мультфильмсем те чӑвашла ыйтаҫҫӗ ачасем валли. Апла пулсан пирӗн халӑха аталанмашкӑн ҫак хамӑр чӗлхепе фильмсем вӗсем питӗ те кирлӗ. Тутарстан тӗп хулинче пурӑнакан йӑхташсем Андрей Митешин режиссер лартнӑ «Хӗрлӗ тинӗс» картинипе паллашрӗҫ. Унта Октябрь революцийӗ хыҫҫӑнхи йывӑр вӑхӑта сӑнланӑ. Сӑмах май, ҫак тапхӑрта Хусан хули политика центрӗ те шутланнӑ. Ҫавӑнпа та пӗлтерӗшлӗ съездсенчен чылайӑшӗ шӑпах унта иртнӗ пулнӑ. Историллӗ фактсемпе пуян кино куракансене тыткӑнлама пултарчӗ. Кӑмӑла карӗ. Ачасене илсе килтӗмӗр, чтобы пӗлмелле пултӑр, атьсен пӗлччӗр, ӑҫтан эпир тухнӑ, мӗн-ма кам тӑрӑшнӑ пирӗн чӗлхесемшӗн. Мероприятисем кирлӗ, чӑнах та, вӗсем куҫа уҫакан япаласем. Кун пек мероприятисем часрах, ну, ытларах пулсан ӗнтӗ тата питӗ аванрах пулатчӗ, йӗркене кӗнӗ пулсан. Куракансем кинокартинӑпа киленнӗ хыҫҫӑн ӑна ӳкерекенсемпе те паллашрӗҫ. Залра тав сӑмахӗсемпе пӗрлех тӗрлӗ ыйту-сӗнӳ те янӑрарӗ. Мӗн чухлӗ ыйту пачӗҫ, ыйтусенчен те пахарах сӗнӳсем пачӗҫ. Вӑл пире, паллах, савӑнтарать. Ҫав сӗнӳсене эпир, паллах, чӑваш мультипликацине чӗртесси пирки, ура ҫине тӑратасси пирки, нумайтарах чӑвашла киносем ӳкересси пирки нумай-нумай сӗнӳсем пачӗҫ. Ҫынсем питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ чӑваш кино шӑпипе, пӑшӑрханаҫҫӗ. Чӑваш кино кунӗсем Тутарстанра пӗрремӗш хут иртрӗҫ. Йӑхташсем хапӑл туса йышӑнни йӗркелӳҫӗсене ҫитес ҫул та кинофорумсем ирттересси пирки шухӑшлама хистерӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем регионсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме те май параҫҫӗ.